Samoa pati pati o au au romau pelina e uina vai vai a e tau mawhai o le au o sila mio le lalolangi atoa ua ave mai tala o le Manu Sāmoa. O le atoa pea ia I ule whanua ma malai o toa. Le whaasuanga ua o mātango fie. Wa soolangi fo'i I sulo malama. Ma se I le laulai le tautainga na toa I whanga o le tua masanga. Wa ngā foa le ata o whanai pupula. Ma tofu ola le malanga ina ua ifo le aso le tupu. O te whaatula watu I le tāpua inga mau o le paia mau o lunga si o tātou atunuu Samoa. O paia wha le Malō a wā le fio o lau Afioga I le amadu o le Malō ma lau Iosefo. Le fio o le sui o le fono o le sui Tofia ai meise le paia o le tāwhatolu o le Malō tūto tasi o Samoa. O paia wha le atunuu a wā a inga matama o tama maainga whapea le usonga tu mua ma pule ono I salafai. Ai a le whaafafonga tā pua I mai a le Afioga I le kovana ma le whainga Malō tutuila ma manua. O pa ia wā sua ma le vai whanua. I tu au ma la taua sa ole ma sa le au mua ma le lau niu na sailua. Ha fio le whaatui ma to le motu ma upu ia oe le manua tele. Ai a le pali o le talo le lei, o wā le tāpua inga I tai o e kā le sia I se ese, ma le nofua whaafea ngainga I so o se whata whaitau langa o le atunuu, o le atua, o le whaavae, o lo tātou Malō tūto tasi. Whapea foi o na whaapaiatu I le tāpua inga a le pai o le atunuu, o lo e ma pāpa ao I so o se tafa o le neike lope. Wha Malō le so I fua lau le lei ma le langi mama. Ia vi ia le tua I lo nā lofa tu noa o lo lango ma lui nai pea la tātou wholanga. O lo sila fia I le atunuu o le aso whaleile I le taiao o le ata alo ai la tātou Manu Sāmoa ma le aua Iapani I lana ta alonga lo na tolu o le ta sanga o le ipu o le laulangi. O lo whaia lea I whalani. E vea iau nei, pa sui o le tātou Malō, I lana Afioga le tamaita I Palemia, le kāpeneta, ma Samoa atoa, ma tau te pamoli atu whaamanuyanga I le tātou au filifilia. Lau sunga I le whaiaonga, ta iulu ma whaiaonga langolango, le pūlenga o le au, lau sunga le kāpeteni ma le tātou au o le afo watu mo le tālonga, e le ngalo o tou I le tātou Malō, ai meise o le tāpua inga maua si o tātou atunuu. Ma tau te tali tonu, o so se taalonga I le tāmilisanga le nei o le ipo le lalangi, e le whaingo fie, a wā e le ai lava se au e alo tamala I ai, ma e fia manu Malō uma lava au ta alo. Ai o le maua Samoa, o whaiwai tāpua ia, e a e manuia. A whai e la lango whaatasi foe, o na foe leo pese. Ai a whai tātou te au whaatasi ma le tua, o ai e se whaasanga tau mai. O le te talo a le tātou Malō ma le atunuu, ia whaatele e le atua o tau loto, ia sautua lasi lo o tou mataalia, ma whaau popo lo o tou malosi, ma le poto e whaatino ai le tālonga, ai sili le tā alo whaatau sala, ma whaaboe moe mea uma I le atua. Ia pongi sā o tou tino, a ia malama lama o tou wala uma, ia whaatamatane, ia maule to vai, ma ia loto te tele I le li. O lo tāpua ia, ma pō le whala, ma ula le ula, e si o tātou atunuu e le ngata I Samoa nei, ia ai whapea fo I so o se wāhenga lo laulangi, o lo o awhiwhio ai, a wālo o tau alo whaiva.
Ala mātou te talo, ia manuia la au tau ta longa. O tau māmana. O alo whaanga, ma whamonianga mai lo tātou Malō, ma si o tātou atunuu atoa soifua mai manuia. Tā alofa lava Samoa. This week on Friday morning, our Manu Sāmoa will play its third game of the Rugby World Cup Championship against Japan's Cherry Blossoms in France. I wish to use this opportunity to convey our Manu Sāmoa team best wishes for a successful match on behalf of the government and people of Samoa. To the head coach and coaching team, the team's administration, the captain and the team that has been selected to play Japan, you are all in our prayers. God is the source of your strength, wisdom and knowledge. Let us continue to lean on him and be of good courage, for he is our stronghold. If God is with us, who can be against us? Let true sportsmanship prevail, and may you continue to journey in unity and in faith. We want you to know your country stands united in support of their beloved Manu Sāmoa. We look forward to watching the match and cheer you from home. May you have a great game and God bless you all. Soifua mai manuia.